Generasi milenial ring pungkuran puniki majanten dados uratian ageng saking para elit politik. Wiwilanipun, santukan kawéntenan generasi milenial akéhnyané wantah 40% saking samian daftar pemilih tetap nasional. Parindikan punika kabaosang akademisi sané sepisanan pinaka Ketua KNPI Buleleng, I Putu Gede Parma. Manutnyané, generasi milenial pamekas para yowana kakantenang apatis majeng parikrama politik. Para yowana kakantenang wantah milu-milu tuung rikalaning milih calon. Para yowana taler durung sayuwakti uning ring visi misi para calon. Sangkaning punika, Relawan Demokrasi raris ngruruh para yowana utawi para netizen. Ipun jagi makarya parikrama sané karasayang anut sareng kayun para yowana. Memang, kalau ciri dari pemilih pemula ya sebenarnya kan bisa dibilang agak apolitis ya, atau agak apatis ya, menghindari dunia politik ya. Selanjutnya minim informasi ya, termasuk juga idealis dan kadang mereka ikut-ikutan ya, mengikuti pilihan teman ataupun pilihan keluarga. Nah, ini yang perlu kiranya partai politik ya, sebagai organisasi politik yang diakui ya, menentukan proses tata negaraan, untuk juga bagaimana membawa anak-anak muda ini untuk bisa memiliki pemahaman yang benar ya, terkait perpolitikan tersebut. Kita paham memang selama ini praktek yang terjadi, walaupun kita tidak bisa bilang semua ya, adanya pragmatisme ya dalam politik ya. Mohon maaf, ada juga beberapa terjadi politik uang ya. Nah, ini kan memang tertangkap di benak anak muda. Parindikan sané kaosang wantah rikalaning para yowana akéhan nénten urati majeng parikrama politik, saha suaraipun majanten prasida kawigunayang antuk angga sané mamanah corah, sané prasida ngaonang pamargin demokrasi.